kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsin kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak itibiyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas agbasbasa ni Astor iti pagiwarnak ket masuron iti nakita na anay pablak iti pagiwarnak may papan iti agdama a mayor. Adaytoy ket nasaya at tilidirato na. Nabasa met dayta ni Francis ket nakuna ni Nana Pipay a mabalin daytoy ti tumaray akas mayor. Ngem insungbat ni Francis nga uray sana sumrek iti politika ket makatulong lata no addag kasapulan iti tulong na. Iti maysang aldaw inawagan ni Astor ni Francis nga agkita dagitoy tadda na patag nga ibagana. Itagagayem denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Nakaawag ka man, Astor. Kumusta, best friend? I miss you, best friend. Kaano nga kita ta? Agkita ta ko ma. Taday baga. Napatag ti baga. Kunak man no si katuumay dito'y balay. No kasta umayak nga ro dita. Sige. Agur urayak, Astor. Intun bigat, umayak dita yan mo. Agur urayak, Astor. Okay, sige nga ron, best friend. Bye! Bye. Anya nga tati ibaga kanyang, Astor. Uy, angkuhan! Sa dino te napanandadinggas kan among. Naglugan damat ijakot sini amo. Tsaka mo Dahil jagit yadinggas Kunamla na sino? Di na ba ibaga kanyak no sa dino ti papananda? Limas tong namin. Kunamlan kalalaynganan. Awan kit di babayin na. Nagpuskol ti rupa na. Agura ka man si kaangkuhan. Agura ka. Apa ka di nga kasta ka? No nakatalikod ni Dinggas, kasta ti pa nagsasaom kan kwa na. Apa nga saan mo nga ibaga kan kwa na nga, data iti sangon-sango. Tsak kaya't nga gapa kami. Amangan magdinanog kami. Kat mapil ako ti rupa na. Anya? Ama nga no si Katiper, aka na ti rupa na. Saan mo pa nga kaya ni Dinggas? Kagimay, lumiklik-likak lang iti gulo.
Ay na, amom ang kuan, awan man ti serbi dagit ang ay bagbagam. Yang kakidyak digus, tapudot lang ti bagim diata. Anya, Yang kagdigus, ura kitam, aglimpyo man ti utak mo. adola amin nasasawamat, dagimay. Ata ka di merienda. Mabisinak. Sige, yung kamangala ije kaldiro iti kamote. Adda pa'y matnabuti. Ayos. Mabisina ka talaga. Ang sungbutan pa'y aje sa ludsud ko taday. Napananda mo kan dinggas. Napanday di mansyon. Diyak ka muna nga tigagara di jay. Mansyon? Wan. Adda ka na importante nga aramidan di jay. Nalabit. Nang itugot di jay, iti babae. Aniya? Naingbag ka sinong batang tiawag ko, Don Juan. Juan, Astor. Apay. Ipakamukan ka at tumapugak iti politika. Umadanin ti basing kawal. Kat kidawag kumaasuportaran na. Anya ti katawam, Don Juan? Timawid ka talaga iti day di amam, Astor. Ti amam anakasing singpet. Nagsupadi kami, Don Juan. Amok. Don Juan, manamnamak ka di ti suporta ayo kanya. Kasapulak ti dakkel a kantidad. Hanyat sirbi ti kinabaknang iyo, Astor. Da kayo ti kabaknangan di Tailio. Dakkel a kwarta ti kasapulak, Don Juan. Di kagdanag. Agsubadak to. Sige. Ibagam numano a kantidad ti kasapulam. Ala, denggem, ta ibagak no mano. Oh, ligaya. At da kayo gayam ko ni Baby Franco dito balkon. Agpapaangin kami. Apay, ada ka sa pulam? Awan. Saan ka kadi ama pa ni Jeff Farm ita? Saan? Ada nagsardang alugan iti batog. Ni Astor. Manamnamak ka di ti suportam kanya, Francis. Sana parikot dayta. Sige, agpalamiis kayo pa'y. Kabayatan ti panagsarsari tayo dito'y paraangan. Agyaman kami, nanapipay. Sige, panawan kayo. Nalawag nga ro dun ti saritaan ta, Francis. Ket manamnamak ti suportam inton eleksyon. Awan parikot iti dayta, Astor. Ne, asino di nakatakder iti balkon, Francis? Ti asawa. Anya? Asawa? Oh, nagpintasan. When? Apa di mo yam amo kanya? O sige, umay ka. Umunig ta, tayam amu ka kenkwana. Jak ninam na mga dagayam asawa ni Francis. Ket nagpintas pa'y. Nabiit kami pa yung nagkalaysa. Apa di nak inimbita, Francis? Pasensya ka na, tadi ka na lagip. Kaya ti amu kami kat kanayon ka ama kumikom. O sige, kasya nga ron, Francis. Namnamak, suportam kanya, ka? Ipanamnamak, Astor. Sayang nga ron no kasta, amo. Jak nakita ti asawa di gayam mo. Ta saan nakabing mabad ito'y kotse. Jak nakita na yung bag ti rupa na. Kuna man napintas. Napintas dingas. Oh, sa balit ti mariknak kang kuwana. Nga anya, amo. Kasla pinagpitik na adagos ni pusok. Nagalasan na mo. Asawa ti gayam mo. Ngam pinagpitik na ti pusom. Wen nga ron. Apay kit din asaan? Anya ti kayat mo asawan, amo. Sa balit ti tama na kanyak dingas. No kasta, amo.
Agawam ti asawa ti gayam mo. Kasta nga ro, dinggas. Awan nga rod amo. Amangan maglaban kayo. Awan bibiyang ko. Tinapatag. Maalat no niya ti kayat ko. Kasano amo? Agdiretso ta ka din ni Jairon Rono. Nalala. Aglayon ta ni Happy House. Auntie Ligaya, nakaturog ka din ni Baby Falcon? Wen, banay. Kaya't ko kumangagkan, kan saklutin. Saan ang mabalin ang malukag titurog na? Iso nga urayam ang makariing no makauray ka. Wen auntie, anya nga ro dalang midak ngay. Ing kapalagay ayam ijerwar Umay kantulaangan no agriing ni Baby Franco. Sige auntie, nakaud agay ayam ijewar. O sige, ngam saan ka nga kainitan, Wen? Itilinong ti pagayayamam. Wen auntie. Apong insyong, anya ti alaramidan nyo. Mangpurosak iti okra ken kamatis. Ay? Apong insyong. Adawal tam? Nay, unak mo't asaan ang nasaya at dayta banay. Kwarta man ang tidamdamagamaw. Dakas? Ay, dakas Ay? Apong insyong, ada ko kulit mo? Uunay ki din nga ubing aya. Awan ko kulit ditoy. Okra ken kamatis ti adda. Ay? Apong insyong, ada asawam? Ha? Asawak? Agraman dayta damagempay. Dakas? Ay, saan mo't ki di aguray ka. Ang mga nubisin mula dayta. Iso nga ingkay jay kusina. Taadda ijay ni apong mo apipay. Agpagao ka, iti kanam. Sige apong, mapada kay dya kusina. Marisina. Wen, ingkan. Tadi kakit manaktak iti aramidak. Nuan niya latitan ti damdamagan. Anya? Napan kayo di farmhouse ti gayam ni amo kunam dinggas? Wen, dagimay. Anya di kunam nga naganti gayam ni amo? Francis. Apay ka di? Ay kuwa. Kasla nga min Francis tinangag ko nga imbaga jela kay nga naganti asawa ti anak na. Kat nangag ko pa nga farm ko na naidi. Kasta ka di. Nalabit nga iso. Nalabit asaan? Tasaan lang mata may sa ti agnagan iti Francis. Ay, sa bagay Amom ka di, ngagtaray ni amo iti kinamayor? Ha? Wan, dagimay. Kat kunana nga iso ti mangabak, nga urayan niya ti mapaspasamak. Anya nga, ti kayat na nga sawan. Dahil tatidyakan mo. Saan ko mga bak? Ha? Apay akasta ti kunam. Dakas to pa ni amo Astor. Saan nga legal ti pagkwartaan na? Awan ti mabalin tayo, dagimay. Saan tayo akontraan? Tamadaksan tayo lang. Isuasi ka, dagimay. Ikaam mo lang, tangiwat mo. Mapantayo ti farmhouse ni Francis dinggas, ang kuan. Sige, amo. Kaya't kumata mapasyar dahi tayo pagbaga ma-farmhouse, amo. At dasarong karan tayong espesyal at tao. Una mo, tigayim mo. Anya matikat katawa amang kwan? Siyempre, naragsak na mo. Di naragsagak mo ta. Alakit din. Agrobot tayon. Nakaturog gayam tay anak mo, Ligaya.
Wan nana, iso mabalin kun ti mapanagdigos. Ala, mapan ka. Ta siya akong timang bantay kan kuana. Saan abalay, taag kupinak dito'y salas, iti inakas ko alinabaak. Nana, agdigos akbiit, kat siya kun ti agluto para iti pangaldaw. Apay, kabailam ka din. Wan nana, napigsa akon. Ala, makaamu ka nga ron. Ni Banay. Ay, sus. Addaman tay sumanaon nga ubing. Basta ibagayo, asaan ana ariwawa. Tapno saan ang makariin ni Baby Franco. Sige, ta sigurado. Paunagan ni tatang mo ni Banay. Saan ka na tagarewan? Tapno saan ang makariing ni Baby Franco? Win, apong? Apong? Apay nga adda, baby. Ha? Asino nga iti mga aramid iti baby? Ha? Apay anak basit ti baby? Basit a tao? Basit ti baby, takaipas ngay paylaeng. Kaskan ka. Basit ka paylaeng idi akas kini Baby Franco. Ngam ita, dakkel kan. Ay? Ti baby, kat bendisyon da ita kadagiti agasawa, apo. Isungad da baby. Ay? Ala, di kan sumanao. Tapno saan amalukag ni Baby Franco. Ay, nagbara ah. Sa bagay, pangaldaw nga minay. Maliknagmitan ti bisin ka. Nay, adda sa nga ilay. Sino nga taday ta anak akutse? Nay, aday ta. Bimabadan iti kutse. May mga orasyon, tata. Tata ka din ni Francis? Ay, adda. Adda ijay farm, barok. Mabalin ka din, ayabam? Sige, inak ayaban, baraw. Sige, agmerienda kayo pa'y, Manong. Pintas kan? Wan nga rod, amo. Nakapimpintas ta asawa, ti kung namagayam mo. Tinangramos kanyak. Dagiti boses na malagip ko. Anya tinagan mo? Napintas nga asawa ti gayem ko. Ligaya. Nagpintas ka talaga, Ligaya. Sige, agmerienda kayon. Panawan kayon dito eh. Mabit lang, Ligaya. Agsubli ka kuma. Napanan, amo. Nagpintas, amo. Nagpintas. Ada ka dinaskan nga ibagam. Taimpayab na kay Farm, Astor. Awan mo't kit di. Kahit ko lang ang tiya kaliwaksay. Kahit ko sa rongkaran ti farmhouse mo. Nabayag dahi din na ulya pa ng sarongkar ko iti farm mo, best friend. Sige. Awan parikot iti dayta. Umay kayon ijay kusina, Francis. Naidasaran ti makan. Ayabamon dagita sa nga ilim. Wen, nanapipay. Astor. Sakbay mapan tayo di farm. Mangal daw tayo pay. Una, katagyaman kami. Umuna kayon kadagiti sa nga ilim amangan, Francis. Maudi kamin kadanana pipay. Ngamin, nagmerienda kitay. Iso na busugak pay. Sige. Nukastati ko na mo, Ligaya. Saan ako na rumara? Makamo ni Nana Pipay ang mga sikaso kada kayo. O sige. Kaya't ko ti aginan na, Francis. Nasakit ngamin ti ulok. Nagtumara kita yan. Iso maikat tumatlaang inton madamdama ti sakit na. O sige nga ron. Umuna kami namangan. Rumuara kong diti silid. O sige laang, Francis.
Dagiti sa nga ili ni Francis. Kasla nang nangag kon dagiti boses da. Nang runa jay katawa ti maysa. Wen, isuda lakit di. Kat, jay kayem ni Francis. Isuti ng ramos kanyak. Saan naklakit di nagbidot? Anya itanti aramidak. Anya ti aramidan ni Ligaya iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.